Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 maˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, ca haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yoˬ law k'o, chi ve htaꞈ parachute tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi ve awˬ tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve awˬ daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ jaˇ leh tuˍ jaˇ neˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ. Shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve leh tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo cawˬ ve nyi ma htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ cuˬ tcuh nyi leh teˇ paˉ kaꞈ shaˍ paˉ awˬ kaˍ naˍ naˆ maˇ heˆ, maꞈ cawehˬ shiˍ paˉ awˬ kaˍ naˍ naˆ maˇ heˆ, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ naˍ naˆ hk'a shuˍ ehˍ te leh tcuh g'a ve nyi ma htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 10 awˬ tawˇ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ lehˬ shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw htaꞈ caˇ leh, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ ehˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ ve htawˇ nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve chaw lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve hk'aw lo shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ hiˉ caˇ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chi ve htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o eˍnawˇ tehꞈ yehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Chi ve awˬ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ te puiˉ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve le, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, heh puiˉ hk'aw lo le, Siˉnaˍ heh puiˉ hk'aw lo yawˇ 40 hk'awꞈ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma nuˇ nehˬ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ Moˉseˍ aꞈ kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ yawˇ na yuˬ ve pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh yawˇ k'ai ve. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chi kawˆ puiˉ yaˇ ve nyi ma maˇ heˆ le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve chaw ceuˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tuˬ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ hawˉ yehˬ hk'aw lo 10 ceuˬ hk'a gaˬ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa nyi ma nuˇ nehˬ, Moˉseˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, nyi ma nuˇ nehˆ jaˇ ve kawˆ puiˉ jaˇ ve aꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nyi ma uiˍ jaˇ ve aꞈ kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh, hk'a dehꞈ tawˇ yaw g'a ve aꞈ chaw aꞈ k'oˆ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, nyi ma vaiˇ jaˇ ve, kiˍ jaˇ moˇ jaˇ ve le. Iˉ kaˆ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ k'aw juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ juˇ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh juˇ luꞈ e ve iˉ kaˆ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh shu hpeh ve tiˇ pehˍ ve htaꞈ ca hkanˍ ve k'o, nawˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'a gaˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ca k'awꞈ hpeh la htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ aˉ htaw yuˬ leh, le paw hkuˇ hoˉ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˍ paw htaꞈ chaw cheˆ ve, nyi ma kiˍ jaˇ vaiˇ jaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˍ nyi gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la yawˇ htaꞈ maw piˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a htaˇ, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve pa taw, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Peˍtruˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo htoꞈ ma hpehꞈ la le, haꞈ hanˉ la ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui tawˇ taˇ yaw, shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, anˇ tuˬ taˇ te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ laˇ, nawˬ hui chaw yaˇ hkawˇ na cawˇ laˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ a ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ leh haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a ve, chi ve awˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh cawˇ ve htaꞈ g'awˆ yeˬ g'a ve, kawˆ puiˉ ve nyi ma kaꞈ maˇ heˆ, maˇ kawˆ puiˉ g'a maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ ka hk'oˆ chi hk'e te htaꞈ pehˍ ve pa taw, ngaˬ awˬ hk'aw leh chi hk'e cawˬ cawˇ e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ le suh maˇ keunˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw ve baˆ yaˇ hpehꞈ leh, hk'e hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh te htaꞈ pehˍ laˇ k'oˆ leh hk'e te htaꞈ pehˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn a nyi kaꞈ g'a shiˍ ve. Cawˇ Peˍtruˆ nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chi nuˇ nehˆ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Haꞈ hanˉ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ leh maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ tiˉ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve nyi ma k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te pa k'ai le k'oˆ k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka nehˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ hkanˍ g'a ve, paw sha jaˇ ve kaꞈ hkanˍ g'a ve, meuꞈ jaˇ ve kaꞈ hkanˍ g'a ve, ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve kaꞈ hkanˍ g'a ve, awˬ kaˍ lo chehˇ g'a ve, yawˇ ve nyi ma chi, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma chi awˬ g'aˇ chi hk'e cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpuˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11, ka naˉ 23 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ? Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve yoˬ. G'awˬ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ jawꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Suh la paˇ neˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ jaw ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a jawꞈ hkanˍ taˉ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇbaˆ teˇ hpaˍ, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh heuˬ jaˇ ve, laiˉ pawˆ maˇ g'a zuhꞈ ve awˬ meuꞈ leh iˉ kaˆ shiˉ ve, laiˉ pawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hkanˍ jaw peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma yawˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va leh a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a leh, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo yawˆ yan keunˍ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve lawˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu taˍ uiˍ ve shu yawˆ yan ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw dawˇ sha gawˬ leh cawˬ leh, nyi ma co ha kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve hk'e le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'aˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuˬ ve awˬ shinˉ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ shinˉ, chaw moˍ chaw cuˇ ve raˍzaˍvaˍ hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ shu taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ meh cawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve lehˬ, kawˆ puiˉ jaˇ ve nyi ma nuˇ nehˆ jaˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, te g'a ve htaꞈ pa taw, shu taˍ uiˍ ve shu yawˆ yan ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve cawˬ piˇ a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve mvuhˇ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Daꞈ ve kaꞈ, haiˬ ve kaꞈ, caˇ bvuhˆ ve kaꞈ, meuꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve chi nuˇ nehˆ jaˇ leh kawˆ puiˉ jaˇ ve kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ hpawˇ lo haꞈ haˉ jaˇ leh nyi ma uiˍ jaˇ ve kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve teˇ ceuˬ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui keunˍ ve hk'e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi pon teˇ nyi maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ awˬ pon teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, teˇ ha pa awˬ pon teˇ ha pa maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yehˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ awˬ pon, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'a piˇ cawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ leh G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Suhˉ yoˬ lo zuhꞈ taˍ ve a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw naˬ gu chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ, heˆ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve tawˇ yaw kuiˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ te tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve nyi ma hk'aw lo htaꞈ ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Yaꞈ hk'aˇ htaˇ k'oˆ laˇ ve, a tuˬ uiˍ jaˇ yaw haꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ co ha htaˇ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ oˇ ve awˬ lawn uiˍ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ beuꞈ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, a tuˬ jaˇ yaw haꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ co ha htaˇ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ oˇ ve awˬ lawn uiˍ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ beuꞈ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, a tuˬ jaˇ yaw haꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ.